Parlamentu Nasionál kontinua preokupa ho joven sira ne'ebé kalan-kalan sempre halo konflitus iha kada bairru iha kapitál Dili. Deputadu bankada KHUNTO Irenia Gonzaga levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál no husu ba autoridade seguransa presiza halo kontrolu másimu ba fatin hirak ne'ebé risku mosu konflitu. Ne'ebé ke ko'alia kona-ba iha seguransa ne'e, ida-ne'e ita haree katak realidade ne'ebé akontese kuaze kalan-kalan, joven tuda malu beibeik, rama ambun ne'ebé ke hatete ona katak labele utiliza, ne'ebé joven sira nafatin uza ida-ne'e hodi hakanek no hamate ita-nia ema sira. Ida-ne'e husu ba parte seguransa atu bele tau atensaun sériu tanba kuaze kalan-kalan, agora ita haree daudaun ne'e kuaze kalan-kalan tuda malu iha fatin-fatin Dili, iha parte Comoro ninian Aimutin ne'e kuaze kalan-kalan ema tuda malu. Depois sira hakarak ko'alia tan liu kona-ba. Enkuantu deputadu Luis Roberto reforsa, la'ós de'it joven sira, maibé mós estudante sira husi eskola Finantil no 10 de Dezembru sempre asaltu malu sein razaun ne'ebé forte. Tanba ne'e nia parte husu ba governu liuhusi Ministériu Edukasaun hodi halo xamada atensaun ba eskola rua ne'e hodi halo justifikasaun. Ohin, iha eskola Finantil ho eskola SMA 10 de Dezembru ne'e, iha Comoro nian ne'e. Iha ne'ebá ne'e 10 de Dezembru nian parte Kera Sakti, ba fila fali Finantil parte PSHT. Husu ba seguransa sira, inklui mós Ministra Edukasaun, atu halo nu'usá para tun ba terrenu para bele justifika problema ho di'ak. Karik mestre sira mós karik bá hanorin arte marsiais estudante sira karik. Ne'e mak sira tuda malu, afeta mós ba komunidade sira liubá liumai iha dalan ne'e, balun hetan kanek. Balun nia kareta estraga hotu tanba kona fatuk. Ne'ebé sira tuda malu ne'e. Entaun, Ministra Edukasaun tenke halo xamada atensaun ida ba diretora eskola na'in-rua ne'e. Para fó hanoin ba. Para justifika loloos, estudante ida ne'ebé mak hanesan bá atu halo aprende buat ruma eskola, maibé lori arte marsiais bá ne'ebá hodi buka malu, tuku malu, tuda malu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa katak, governu sei la hakiduk ba aktu sira-ne'e, no nafatin alerta ba líder arte marsiais sira atu toma responsabilidade ba ninia membru sira. Tanba ne'e nia alerta ba organizasaun arte marsiais sira tenke toma responsabilidade ba problema hirak ne'ebé akontese, tanba nasaun sei la hakru'uk ba grupu arte marsiais ida ne'ebé demaziadu. Portantu, governu kontinua estende suspensaun ba grupu arte marsiais ho problema ba fulan neen tan, sei tradús tan mekanizmu sériu ba sira. Inklui eskola sira ne'ebé ataka malu ho bandeira arte marsiais, nune'e mós profesores sira ne'ebé baku alunus tanba atributu arte marsiais, no mós alunus baku malu ho profesores sira. Nune'e iha loron 10 fulan Abríl tinan ne'e, governu sei halo rezolusaun ba kontinuasaun suspensaun ba prósimu 6 meses, ho medidas ne'ebé forte liután, liuliu ba sira ne'ebé mak kontinua halo konflitu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.